Хаҥалас улууһун киинигэр Покровскайга тэрилтэлэр тиэргэннэригэр муус оҥоһуктар Саҥа дьыл илдьитэ буоланнар бииртэн биир кэрэ көстүү үксээн иһэр. Андрей Степанович Захаров дириэктэрдээх олорор дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбата сыллата хонтуоратын иннигэр араас үчүгэй оҥоһуулаах муус скульптураны оҥотторор. Үс буолан оҥордубут. Табы уолсайа түөрт күн курдук буолла оҥордубут. Мууһун хантан ылыгыт? Мууһум бэйэбит дьонтон атылаһан аҕалбыппыт. Киһи 61 сааһы биэрбэт көрүҥнээх эдэрдии эрчимнээх Илья Лиханов мууһу чочуйан оҥоруунан дьарыктаммыта син балай да буолбут. Аан бастаан Өктөм пааркаҕа бэйэтин бу көрүҥҥэ холонон көрбүт. Төһө уустугуй бу муус мууһу оҥорор? Уустук да ол. Тонкай үлэ. Тигинэн өссө бу тонкай буолбатах диэн грубай. Өссө тонкай. Биһи оннукка тиийэ иликпит. Өктөм нэһилиэгин Чапаев учаастагын хоһуун дьоно сахалыы сатабылларынан, мындырдарынан ылсаннар, кэлэр каза сылыгар хоту дойду мааны кыылын чубукуну туруордулар. Уйбаан Егоров, Сүөдэр Тараһап, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа.